Governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta halo ona vasinasaun ba animál asu hamutuk 76.000. Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Marcos da Cruz, informa, asuntu ne'e iha ámbitu diskusaun Orsamentu Jerál Estadu 2026, kuarta-feira, loron 19 fulan Novembru ne'e iha Parlamentu Nasionál, relasiona ho kazu moras rabias ne'ebé mosu no konsege halakon ema nia vida. Nune'e ministériu halo ona intervensaun liuhusi halo vasinasaun ba asu hamutuk 76.000. Governante ne'e konsidera programa vasinasaun ba asu ne'e importante tebes, nune'e bele salva ema nia vida, maibé iha dezafiu balun ne'ebé tékniku sira hasoru iha terrenu, maka komunidade sira la koopera. Ne'ebé ita tékniku sira hasoru iha terrenu, bainhira halo programa ida-ne'e, maka dala ruma la'ós hotu-hotu, la'ós autoridade lokál sira hotu-hotu, maibé iha ida rua ke la apoiu, sira haruka ema ne'ebé iha asu ne'e, dehan lalika tuir, ha'u lalika, ami iha dadus, ha'u lalika temi dehan sé mak ida-ne'e, maibé iha duni. Tanba ne'e mak ida-ne'e hakarak atu informa katak programa ida-ne'e importante, programa ida vasina asu ne'e importante. Ami loke hela, tau hela sentru ida iha igreja Motael nia oin ne'e, ne'ebé ba hirak ne'ebé mak iha asu bele lori ba hodi hetan vasina. Tanba buat ida-ne'e, moras ida-ne'e ne'e kuandu kona ka asu ne'ebé da'et ona ho moras ida-ne'e mak tata ema ruma, ne'e hein para atu mate de'it. Ne'e tuir tékniku sira hatete, ne'e realidade hanesan ne'e duni. Tanba ne'e, nia apela ba públiku atu lori ida-idak nia asu ba simu vasinasaun iha sentru vaksin asu nian, ne'ebé ba governu prepara ona iha igreja Motael nia oin. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.